alterasaun lei pensaun vitalísia, ka alterasaun lei rejime renumeratóriu ba órgaun titulár, iha hela Komisaun A, trata asuntu konstitusionais no justisa, seidauk halo diskusaun, tanba komisaun sei tau prioridade ba projetu sira ne'e mai husi governu, sempre ho urjénsia. Tuir Prezidente Komisaun A, Deputadu Joaquim dos Santos, ba jornalista sesta ne'e iha Parlamentu katak, alterasaun lei rejime renumeratóriu ba órgaun titulár ka alterasaun lei pensaun vitalísia, sira seidauk ajenda, tanba sei fó prioridade ba lei ka projetu urjente ne'ebé mai husi governu. Ne'ebé iha regra de diskusaun lei ne'e, ne'e prioridade ida ne'ebé. Ida ne'ebé. La'ós dehan tama uluk ona ne'e tenke hotu ona. Bele ohin tama, aban seluk mai hein lai. Ai, ne'e prioridade. Entaun prontu, ida ne'e tau lai. Prioridade hotu tiha, ita atu tama ba, la grade mai prioridade ita. Entaun lei ne'e tenke, lei loos ida ne'e, iha rua ka tolu ami pending hela. Nia dehan públiku hatene regras diskusaun lei, prioridade ida ne'ebé la'ós tama uluk tenke uluk ona, bele tama ohin ka aban, lei seluk tama fali mai haree ida ne'ebé prioridade, ida prioridade ne'e uluk, seluk sei husik lai. Nune'e mós deputadu husi bankada PD Mariano Assanami Sabino hateten, ida-ne'e Komisaun A nian, maibé tuir nia hanoin katak PD dezde primeiru retira ba buat sira hanesan ne'e. Ne'e Komisaun A nian, ha'u hanoin katak bankada PD dezde inísiu primeiru ne'e walk out ba sasán sira hanesan ne'e, maibé wainhira buat ne'e sai ona, direitu ona, i ka halo nia lei ona, prosesu ne'e naruk ona, ne'e tenke haree ho didi'ak. Tanba balu hetan ona, tuir lei nia nafatin hetan, i balu ne'ebé mak mai maka atu la hetan fali. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu ne'e tenke tetu ho didi'ak, maibé ha'u hanoin konsiénsia ne'e maka importante. Tuir nia pensaun vitalísia bainhira fó, bainhira ema deskansa. Maibé bainhira ema sai ministru, sai deputadu, ne'e hanesan rekursus umanus ne'ebé investe matenek iha ema ne'e durante tinan 5. Lei ne'e to'o agora sei iha hela Komisaun A, ida-ne'e kompeténsia komisaun nian, oinsá atu haree halo diskusaun hodi nune'e bele mai iha plenária. Guilhermina Franco, STL News.